Azul. Wagi d ixef wis xemsa, neɣ wis semmus, si tullist Ameɣnas-nni. S uzwel Tamuɣli. Tamuɣli deg waman ur tettarra fad. Seg wakken ttaggaden imawlan deɛwessu, sḥirrimen i tarwa-nsen akeččum di lecɣal n taddart, lafɣa ttbibben aɛeqquc. Ɣef leḥsab-nsen, ilaq ad fullḥen tiferkiwin-nsen, la dhin d yexxamen-nsen, ččen lqut, ar d-tellu fell-asen lmut. D aya kan. Ayen nniḍen akk ad beɛden fell-as akken ad yebɛed fell-asen. Ayen nniḍen akk ad as-xḍun, ad ten-yexḍu akken ad teṣṣer tmeddit-nsen. Ɣef leḥsab-nsen, imi d-kkren nutni d ifellaḥen, yessefk ula d ineḍfaren-nsen ad kemmlen d ifellaḥen. Ad tteffɣen ad keččmen akken d lmal-nsen agugam, ad ttidiren akken, ad ttmettaten akken, ad ttuneḥsaben d lmal am lmal-nsen i dderya d dderya. Ulac fell-asen abeddel. Ur d-yettnunnut ɣur-sen umaynut. Ṛebbi ixleq-d amdan, yuzen-it-id ɣer ddunit, u ismenyif-it ɣef uɣersiw s wallaɣ-is. Iwwi-d fell-as ad t-issexdam akken ad ittnadi abeddel ɣer wayen yelhan. Ad d-yesnulfu allalen swayes ara yessifses tudert-is akken ad yesɛed. Ameɣnas, seg wid issexdamen allaɣen-nsen s i ten-id-irẓeq Ṛebbi. Yis yettnadi, yesnezgim i wass-a d uzekka. Yeɣra amezruy, yeẓra anda i d-yekker d wansi i d-yekka, u yeḥṣa s anda iteddu. Imi llan yimnadiyen imendayen yettnadin ad ttandin i yimendayen yettnadin ad asen-ttandin nutni, dɣa mlalen-d umeɣnas amnadi yettnadin tanduyt mgal anduy ur neddi yid-sen, yettaṭṭafen s tidet. Dɣa undin-as-tt, teṭṭef-it. Yeqqel uṣeggat-nni amenday d amergu. Yeɣli-d umeɣnas gar ifassen n yimnuda itɛebqen di tanduyt. Rnu d wid-nni ur nettqili. Dɣa nudan-t anadi iṣḥan, u ssencun-t asencu n tidet. Ɣas qqaren, tamuɣli deg waman ur tettarra fad. U qqaren daɣen, ruḥ ad d-tawiḍ, bedd ad twaliḍ, qqim ulac. U sakin, mačči kra n win iruḥen ad d-yawi yewwi-d. U mačči kra n win itejren yerbeḥ. Ɛni kra n win yeɣran iḥella-d tamusni? Ɛni kra n win yeffɣen ɣer ṣṣyada yeččur-d aqrab-is? Ihi, yella wass n rrbeḥ, wayeḍ n lexṣara. Yiwwas inek ay amdan, wayeḍ fell-ak. Akken i ttilint tirga iteffɣen, i ttilint tid n lemxalfa. Tzemreḍ kečč i wid itɛebqen di tiddas, ama s teẓri neɣ s yigi, attan din ad teṭṭef, ulac din azgal, ulac asenser. Ad tqamreḍ kečč wid yeɛban ula di tteqlab d uxatel n tfireɛqas? D lewhayem. Ayyaw ad twali. Yendeh Ṛebbi i welɣem. Yekker umulab i tlafsa. Ula d tamnɛult, ḥacakum. Ula d tamnɛult ad tenɣ azrem. Taluft umeɣnas tekres, rnu tuɛer nezzeh. Temɛujq-as u temɛujem-as. Amɛujjaq d umɛujjem n win ittferkiten ɣef kra n tɣawsa meẓẓiyen maḍi maḍi di tlemmast n teẓgi tawesɛant n lfejɛat d yimihan neɣ les dangers imeqqranen iɣef ur idemmu umdan, imi ur izemmer, rnu ur iẓer ayen ara t-id-yemmagren. D aɣersiw am yilef ad t-yexweḍ neɣ ad t-ifeggel. D tasraft lqayen ɣur-s ad idderbez, ad ikemmel aḥṣal, neɣ d lkaf ad as-yeffel ad yegrireb. Ala iman-is ḥedd ur t-yettaf, am di taggara n waggur n yiḍ n 27, bu tillas, timḍellas. Taggara n yixef.